ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Munau Kyik Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen Munau Online TV News lamang kaw na hkap jau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Jumgan Jaban Htu kaw na tang madun mat na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Myanmar Baptist Convention, MBC a 6 lang na Hpung Sara Conference zuphpawng hta KBC shangwang kata na hpung magam gun ni sa du shanglawm la lu sai shiga. Myanmar Hkalup Hpung Ginjaw Hpung Sara Magam Dap kaw nna woi awn ai 6 lang na Hpung Sara Conference zuphpawng hpe 2025 November 25 ya kaw na 28 ya laman galaw ai lam hta KBC ginjaw kaw na magam gun ni hte KBC shangwang kata na hpung magam gun sara 21, sara num 82, yawng pawng 103 angwi apyaw shanglawm la lu sai lam, KBC Hpung Sara Magam Dap hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Ramma Chyum Laika Sharin Hpawng shiga, Waimaw ginwang Ramma Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai Sadung Rap Kambaiti buga na ramma ni a Chyum Laika Sharin Hpawng hpe November 22 ya shani Kambaiti buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin lakjat hpe Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ai ramma ngu ai ga baw hpe Reverend Doctor Sumlut Gam Maw, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hpa-awn sharin ya sai lam, Waimaw ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Kengtung ginwang hpung-jawng komiti ni hpe KBC hpung-jawng komiti ni sa du kawan la lu sai shiga. KBC hpung-jawng komiti kaw nna woi awn ai hte, Kengtung ginwang kata na buga amu madu ni, hpung-jawng lip hkam ni hpe 2025 November 11 ya shani Kengtung ginwang Nawngsa buga hta sharin lakjat ni hte rau sa du kawan n-gun jaw la lu sai lam, Kengtung ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC ginjaw rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.